Mirtsaq khoertav hawngae argu argu-aer javluf gar byacaevni yamawr-eu mae. Yawpyur jav-eu lof-aer yawnav khawf jav mae. Guiqlanq baw-eu jeq jav-eu lof-aer guiqlanq doer-eu jeq khawf jav mae. Heumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shir-eu jeq jav-eu lof-aer mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq aqdir jav mae. Khoer-aq bae-euq yawsanr aqdui-euq Miqyaer pyeuf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, huiqdui dui manrdui dui-awr, aqyawf-euq banq-aq, kharjav-eu yawqjeq yawqnav maqtser huiqdzaeq manrdzaeq-eu mae. Mqmir hawr-eu mirtsaq khoertav khardaef kharjav-eu jeq Miqyaer nae baetaq-euq jeq pyeuf-awr, aqyawf nae mrtaq-euq lafyaq-anr hawngae zanqler paq-aer ghae gar aqdui yamawr luf-eu mae. Miqyaer nae khar baetaq-euq jeq muiqdui dui shawr duidui-awr, heu dawqtawvluf-aq, aqyawf huiq-eu manr-eu muiq-eu shawr-eu hawr-eu banq jav-eu garkawv panmaeq luf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, bawrtsanq sanqlanq jeqya ngar jir hawr-eu boeqboeq luvluv dawqtawvluf-anr bae-euq mae. Khoernar, Miqyaer mirtsaq uicuiv tsuvdov-awr, tsawrhaq mawrkawr taev-awr, aqyawf-euq narmaer-anr daef-eu saflar baw anr-euq mirnae, tsawrhaq khoerghaq daeflar-euq mae. Daefbae baelar-euq khaqdzerzaq khoerghaq-anr Aqdaq laer myanrnaeq-euq mae. Khoernar, Aqdaq-anr ngaeq-aer cawba nya-eu zaqmiqzaq bipyeuf-eu laer, Aqdaq-euq baercaev tiqkanq yurdov-awr, zaqmiqzaq-anr Miqyaer parbae-euq mae. Zaqmiqzaq khoerghaq-anr Irbaq laer myanrnaeq-euq mae. Miqyaer-aq, khaqdzerzaq hawr nae zaqmiqzaq khoer nyiq ghaq cawqcawq taf nya ni gharduq aqyawf lof-aer durni bae-euq mae. Aqyawfnyaf-anr Eqdiq laer kur-eu muiqdui dui yarkmr lafkhoer laqkhaq tiq caer bijawr-euq mae. Khoergar shaq-eu zanq-eu jeq hawr-eu shir-eu nar-eu jeq maqjav-a. Miqyaer Aqdaq-anr heulof-aer aer-euq mae. Nawr yarkmr lafkhoer-euq arbawr tiq bawr-euq arsiq maqngeur nar, dzer-eu arbawr dawqtawvluf arsiq nawr dzaq nya mae. Maqya dzaq laer aertaq-euq arbawr aerbawr-euq arsiq nawr dzaq nar, nawr aqdir yashir mae. Aerkhawf, tiqnan keuvle ngae naef Saqdaq oedov-awr Irbaq-anr murjur jur le-euq mae. Zaqmiqzaq khoerghaq arsiq pyav dzaq-euq lof-aer khaqdzerzaq ghaq khawf dzaq-euq mae. Heulof-aer Miqyaer-euq dawq maqnarhaq ni naef Saqdaq-euq dawq narhaq-euq mirnae, Miqyaer naeq-aer aqyawfnyaf maqpar cawq taf nya. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq muiqdui dui shawr duidui-awr, aqyawf-euq dawq maqnarhaq-euq iqbax mr-eu tsawrhaq deuq Miqyaer-euq maeqshi yawshir lof-aer dur-eu mae. Khoermirnae, Miqyaer Aqdaq hawr nae Irbaq-anr yarkmr lafkhoer nae taedzae-euq mae. Miqyaer-euq dawq aqyawfnyaf maqnarhaq ni mrlaeq-euq mirnae, shafdawr duidui lar paq-aer ghae-eu artiv-anr ya ir keuv-awr, aqnyaf-euq arjeuq arca dawqtawvluf khoertav nar-eu gawr-eu jeq, shaqzanq jeq hawr nae shir-eu jeq keuvle-euq mae. Aerkhawf ni, Miqyaer tsawrhaqzaq deuq-anr gaq-eu maqtsaev ir-a. Tsawrhaqzaq deuq aqyawf jawrgar ghofdmr tsaevler-awr jawrnya ni gharduq garma shar danr-euq mae. Jarlif lafkhoer hawngae, tsawrhaqzaq deuq yarhaq dar gar yadaq geur khawf, tsawrhaqzaq deuq-euq iqbax tsiqshawr dzae-awr kakhof-eu jeq zanya ni Miqyaer nae mrtaq gar yamawr-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, Aqbyaq laer kur-eu ghaq-anr tserdov-awr, Miqyaer-euq nuinoeq nuidur tiqdeuq nav panmaeq naeq-euq mae. Aqbyaqhaq Miqyaer-anr jan-awr yawzeu baw-eu tiq ghaq mae. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr guiqlanq bifnaeq-eu uqtaf, aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf aqyawf baqdanae guiqlanq bihuiq ma laer sarjax bifnaeq-euq mae. Aqbyaqhaq-euq arjeuq arca-aq, iqmalavshav lawrdae-anr jav-eu kharshiq lof-aer maqaer, mq khoertav tsaeq-eu aqkuir deuq lof-aer maqaer, bijeuq bi ov le ma laer sarjax bif-euq mae. Aqyawf Miqyaer-anr zawr jan-eu lof-aer, aqyawf jan-eu jeq baqdanae Miqyaer-euq maeqshi shawrlar-euq mae. Tiqnan keuvle ngae, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aqyawf-euq dawq narhaq maqnarhaq, aqyawf-anr jan-eu maqjan-eu siqduq larni gharduq lawqhaw-euq mae. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-awr, aqyawf-euq aqli-anr saef-awr lawrnaeq laf laer shar-euq mae. Aqbyaqhaq Miqyaer nae aqyawf-euq arjeuq arca bijeuq bi ov le ma laer sarjax biftaq-euq dawq khoer-aq, aqli heughaq ov nae taef-aer byanle nya mae laer ghovshaw taq-euq mae. Aerkhawf, aqyawf-aq Miqyaer-anr jan-awr aerdawq narhaq yaf-euq mae. Khoermirnae, aqyawf-euq aqli-anr gaq-euq khawf, Miqyaer-anr lawrnaeq-eu gharduq laeqhmq-euq mae. Aqbyaqhaq aqyawf-euq micaer jirbaq ghawrdov-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer aer-eu, Aqbyaqhaq-or, aqlizaq-anr tiqjeq-iq taqbae janr. Nawr-aq ngaq-anr guv-awr ngaq-euq dawq narhaq-awr caw tae-eu gharduq noeqtsaev taq gar ngar siqnya shaw ma. Aqbyaqhaq aqyawf jawrluf-eu dawqpae daefluf-eu bawduv-anr coeqngeuq ler taq-euq yawr tiq mawr mawr-euq mae. Khoerngae, Aqbyaqhaq-aq Miqyaer nae laeqhmq taq-euq yawr khoermawr-anr nyaef-awr, aqyawf aqli-euq danzar lawrnaeq-euq mae. Miqyaer heulof-aer Aqbyaqhaq aqli-euq danzar bi lawrnaeq-eu laer yawr tiq mawr laeqhmq taq gar hawngae, tsawrhaqzaq deuq-euq khoertav arnavni gaq nga laer siqlar-eu mae. Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, muiq-eu aqda tiq ghaq aqyawf-euq zaqdeuq-anr gaq-eu lof-aer dur-eu mae. Dzeur yaf-euq 20 khof dzaeq ngae nae Miqyaer-aq, aqyawf-euq gharduq dawq ngaeqdan-eu deuq-anr, Aqdaq-euq arjeuq arca-euq iqbax-anr tsiqshawr dzae-eu gharduq, iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu tiq ghaq-anr bi oe ma laer ngaeqdan mr taq-euq mae. Heulof-aer huiqdui dui-eu lawrshaer-eu jeq baqdanae ghawrmawr lawrnaeq yaf-euq ghaq, Miqyaer-anr jan-eu deuq Miqyaer mirkhanq-anr jawrler nyani gharduq garma shardanr naeqtaq-euq mae. Miqyaer-euq dawq ngaeqdan-eu deuq khawf, shir-eu jeq-anr daqnaeq le-eu ghaq-anr Miqshirya laer kurtaq-euq mae. Miqyaer Miqshirya-anr bi oe-awr tsawrhaqzaq deuq-anr bi kakhof le ma laer aertsaev taq-euq mae. Aqyawf mirtsaq khoertav maqyaf Kali siq khoer ghawqmya yarkhof ngae nae Miqshirya mrle-eu garkawv hawr nae, aqyawf khoertav keuvle-eu yawqjeq yawqnav luf-anr Jarlif lafkhoer ngaeqdan mr taq-euq mae. Sanqpaq Daqvir khawf, Miqyaer-aq kakhof-eu ghaq-anr nawr ngaq-euq aqli ma laer kur mae laer aertaq-euq mae. Miqyaer-euq dawq ngaeqdan-eu deuq khawf, Miqshirya-anr Miqyaer-euq zaq laer kurtaq-awr, aqyawf-aq kakhof-eu ghaq hawr nae sanqpaq khawf pyeuf mae laer aertaq-euq mae. Miqyaer-euq dawq ngaeqdan-eu Irsaqyar nae shawrjaev ni ghae-eu zaqmiqzaq zaqguq tiq ghaq aqnyir tsaevler-awr aqli tiq ghaq ciq taef-a laer aertaq-euq mae. Zaqmiqzaq khoerghaq-euq aqli ghaq mirtsaq khoertav Miqyaer-euq banq-anr panmaeq-euq daefzir-euq dawq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq dawq ngaeqdan-eu deuq kakhof-eu ghaq ghaq Baeqlaeqhaeq meuq-anr daefle mae laer paraer duq taq-euq mae. Khoeruqtaf, aqyawf-aq sanqpaq banq jav-awr banqtanqlav zaqdzeq-eu lafkhoer Yeqlursaqlaeq meuq-anr anr-ir mae laer aertaq-euq uqtaf, aqyawf-euq cawq tiq ghaq pyur myar byav 30 byav nae aqyawf-anr sarjax peuq-eu lafkhoer anqdzaq mae laer khawf aertaq-euq mae. Miqyaer-euq dawq ngaeqdan-eu deuq nae Miqshirya kamr shir le mae laer aertaq-awr, aqyawf-anr zaqmar laer khawf par kurtaq-euq mae. Aqyawf-aq Miqyaer-euq maeqshi ghofdmr dzaeler-awr, Miqyaer khawf nuikhanr shir duidui-eu lafkhoer, aqyawf-anr mirkhanq dawqtawvluf-anr uvlanr-eu banq bifnaeq mae laer aertsaev taq-euq mae. Dzeur yaf-euq 20 khof ngae, Yeqsur laer kur-eu tiq ghaq mirtsaq khoertav daef yaf-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-euq daefzir-aq, Miqyaer-euq dawq ngaeqdan taq-euq lof-aer byanle mae lor. Arbar heu hmq lafkhoer Yeqsur aqsurghaq pyeuf-eu, aqyawf aqjeq mr yaf-awr aqjeq aer yaf-euq garkawv siqduq larni byaqtaq-euq ma. Heu lafkhoer hawngae, Yeqsur jawrduq-anr jawr-awr mrtaq-euq mae. Aqdirma nar-aq, aqyawf-euq jawrduq-anr jawr-eu tiq ghaq-iq maqngeur-a. Aerkhawf, aqyawf-euq garkawv naeq-aer tafler-awr siqnya dzaeqlarni, guiqlanq dawqkhawq siqnya dzaeqlarni, arbar heu hmq-anr mrtaq-euq jeq pyeuf-eu ma. Zawr huiq zawr manr-eu Tawrpiluf-or, guiqlanq dawqmaeq-eu deuq-euq garkawv nawr yasiq ni, tiqjeq sar tiqjeq nawq-anr bofanr lef-eu tsaq taef-a laer sharnoeq-awr bofanr lef-euq ma. Lormav sanqpaq Gaersaq Awrgurtuv dzoeqdzaq-awr, Yurdav mirkhanq-anr uvlanr luf ngae, Miqyaer mqtav ghaqkhaer Gaqbeqlar khaer-awr, Naqzaqlaer meuq-anr jawr-eu Maqliv laer kur-eu zaqmiq aqbur zaqguq tiq ghaq jawrgar bi oe-euq mae. Maqlir-or, taqguv. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nawq-anr nuima tsaq-euq mae. Nawr zaq tsaevler-awr zaqyo tiq ghaq ciq taef-a. Aqyawf-anr Yeqsur laer yamyanr naeq taef-a. Haqjar aq bawgar aqjox-aer pyeuflar nya-eu. Yawsanr Miqyaer nawq naeq-aer jawr mae. Zaqyo khoerghaq-anr huiqdui manrdui dui-eu ghaq-euq zaqmar laer aqcawq kur taef-a. Aqyawf-aq, mqmaq maqbyav yarzir uvlanr-eu ghaq mae. Khoernar, Maqliv Yurdav mirkhanq-anr jawr-eu Erlirsaqbaev mawq-ir-euq khawf, Miqyaer nae zaq bi tsaevler-awr jawrgar ghaq mawrler-euq mae. Erlirsaqbaev-or! Maqlir-or! Zaqmiq Maqlir! Nawr-aq, aqbur-awr nae guiqlanq huiqdzaeq ghaq nga. Nawr piluf-eu zaqkawq guiqlanq huiq taef-a. Nawr ngaq-anr dawqcawq puq lar-eu naeq-aer, ngaq-euq zaqkawq laqkhaq caer lar-awr luvluv-aer luvlar mir-a. Ngaq-euq nuima Sanqpaq Miqyaer-anr ciqhuiq ma. Ngaq-euq saflar hawq ngar kakhof-eu Miqyaer lafkhoer laqkhaq zar-awr caer nya. Aqkar nar-aq, ngar-anr guiqlanq huiq-eu zaqmiq laer kur taef-a. Naqzaqlaer lafkhoer kharjawr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, Sanqpaq Gaersaq Awrgawrtuv nar dawq biflaf gar ymq paq narhaq-awq de. Gaqliqlaer hawr-eu Yurdav mirkhanq, meuq yawqmeuq navluf, tsawrhaq tsawrmyanr ghovluf mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf, yawqha daefle meuq-anr of-ir-awr, tsawrmyanr dawq-ir-awq. Maqli aqyawf danqdzaq-ir ma laer aertsaev taq-euq Yorsaev naeq-aer Yurdav mirkhanq-anr tsawrmyanr dawv-ir-euq mae. Aerkhawf, Baeqlaeqhaeq meuq-anr irkeuv ngae, daqyan-euq nymr-anr yafkhar maqza-aer, mawrner kuv-anr yaf-euq mae. Uqcif paw yarpeuq-anr yawr bu-eu deuq aqyawfmaf-euq yawr-anr lofluf ngae, Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq dovle-awr, aqyawfmaf-euq dawqpae yawfle-euq mae. Khoerngae, Sanqpaq Miqyaer-euq yawshaef aqyawfmaf tiqjawq byale-euq mae. Iqnan, Daqbir-euq meuq lafkhoer nawmaf-anr kakhof-eu ghaq, Sanqpaq Yeqsur daefle-euq mae. Yawr bu-eu deuq kawr-aer ir-awr, mawrner khawrlawq lafkhoer ciqyuf taq-euq zaqnanq Yeqsur-anr hawmawr uqduq tanq-eu mae. Khoernar, aqyawfmaf nae yamawr-euq garkawv khoer doedoe-aer jaja ghof-ir-euq mae. Yaefnan byanlar nar, Maqli hawr-eu Yorsaev zaqnanq Yeqsur uiq-awr Yeqlursaqlaeq meuq-anr le-euq mae. Zaqnanq-anr bavkhov maeqdzaq yaeqnaeq ngae, mqtav ghaqkhaer nae aernaeq-euq lof-aer Yeqsur laer myanrnaeq-euq mae. Yeqlursaqlaeq meuq-anr yawtsaq yawdawr Miqyaer-anr yawzeu baw-eu Smrmuiq laer kur-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Miqyaer-euq Kali-anr maqya mawr khoer-aq maqya shir-ar laer Yawsanr Miqyaer aqyawf-anr panmaeq naeq-euq mae. Miqyaer-or, nawqnae aertaq-euq lof-aer byanlar-euq nga. Nawq-euq zaqkhav shirmyav micoer mir-a. Nawq-euq kakhof-eu jeq ngaq-euq myavnuiv nae yamawr-euq ma. Zaqnanq heughaq Miqyaer nae tserdov-euq ghaq nga. Nawnyaf Miqyaer-euq guiqlanq zaluf-ur. Zaqnanq Yeqsur-euq aqma aqda Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq kharjav-eu lof-aer dawqtawvluf mrluiv jir-awr, Gaqliqlaer mirkhanq-anr jav Naqzaqlaer pu-anr ghofler-euq mae. Yeqsur 12 khof khawf ngae, Baqsaqkaq poeq lawr-eu aryamq-anr, aqyawf-euq aqma aqda naeq-aer Yeqlursaqlaeq meuq-anr ir-euq mae. Aerkhawf, aqcawq ghofler-eu naeq-aer zaqguq Yeqsur-aq maqghofler ni Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawryaf-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur-euq aqma aqda maqsiq nya. Smq nan pov keuvlaf ngae hawr-eu uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer saqlaq deuq nae nuir-awr jawrgar povmawr-euq mae. Zanqler paq-aer nya-eu zaq teughaq aqsur ghaq-euq zaq la? Naqzaqlaer-anr jawr-eu le. Tiqkawv lof-aer cawluf ma laer dur-eu-aq, aqyawf nuima zawr pi-a. Aqyawf-euq dawq yagaq-euq deuq yawqghaq navluf zanqdui dui ler-euq mae. Zaqyo-or, nawr aqjeq mirnae heulof-aer jan-eu te? Nawqda nganyaf noeqshaq duidui-eu lafkhoer nawq-anr povluf-eu ma. Ngaq-anr nawnyaf aqjeq ghae povluf te. Ngar ngaqda-euq nymr yajawr laer nawnyaf maqsiq nya le lor. Zaqguq Yeqsur Maqli hawr-eu Yorsaev naeq-aer Naqzaqlaer pu-anr ghofler-awr, zaqsiq tsawrganr hawr-eu ghawrmawr huiqlar-awr, Miqyaer khawf tsawrhaq khawf nuima tsaq-euq mae. Sanqpaq Gaersaqdiq Beqlir sanqpaq geuf-awr uvlanr 15 khof khawflar ngae, Yurdav mirkhanq-anr Boqtiv Pirlav dzoeqdzaq luf-awr, Gaqliqlaer mirkhanq-anr Heqlor sanqpaq dzoeqluf ngae, Aqnav hawr-eu Gaqyaqpar pirma geufluf-eu mae. Khoerngae, bawrtsanq jawr-eu Yorhaq jawrgar Miqyaer-euq dawq keuvle-euq mae. Aqyawf Yawrdaq lawrbaq lawrdzer doeni cancan-aer, iqbax pyaeq nyani iqbax noeqpov-awr ircuf shawr-awq laer maeqnaeq luf-eu mae. Nawmaf iqbax noeqpov-awr ircuf shawr-awq. Miqyaer nawmaf iqbax pyaeqnaeq laf taef-a. Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu Irsaqyar sanqbof lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq bawrtsanq bawrdanr jawr-awr yawkhav-aer gur-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq gharduq garma shardanr-awq.